Wah, ini di sarangnya pisan ini kita ini hunting mau buak. Oke, tuh di atas tuh buak tuh. Wow, ada bola gitu. Buak ngebul tuh. Nah, OTW yang gonggak. Proses bikin sanggungan seadanya. Ngebuak. Spotnya di wilayah Kalimantan. Kalimantan Barat. Spotnya ya. Kau langsung oleh tentara langit. Dikawal langsung dengan Bang Robi yang punya wilayah. Oke. Kali ini targetnya bunuh kuak. Mantap. Ini pun petek. Ingat tuh. Itu yang nanggrang buat. Jos. Mantap.
Anggap aja 90 dah. Takutnya kan nyerempet kayu depan nih gue tuh. Jadi nggak kena gitu. Ke depan ada ranting itu tuh, kecil. Nah lagi. Jos gandos. Petek di depan. Berintik bi. Rintik. Jos. Ini bi. DB. Jos. Jos, mantap. Oh. Ya. Nyangkut bi, aja lagi ya. Oh, jatuh bi.